Yes. Hey. Ji za Da, ji Hwey, ji kabik jɛrɛ. Amen. Da mo de a sé ji lagwi, rep mo di kesi ta jeng sere yemo. A da bemat shɔt ba be di kesi di jeng sere yemo wɛt. Da ru fɛng ho do tigo ji bemat neken. Da remo de ra vey de ru pɛrɛ program mo re siko wogi bi gbok ra mo. A da duk pɛn de re siko ra yis, ru sɛ di nɔng na za mo zɔng ni vey. A da ku tɛ bɔ mo gu ni ra ni yɛ. A da duk bemat de be si bɛ wot lɔ, san di yɛn tɔk pɛn de ru si ra nyam, ku sɛlɛ ho de ru sɛ re sam mo Daniel, de ru ra fwom mot, e ji gwong mo vire buru, ure ra won hem, ji za Yesu, mat se mot. Amen. Ji za Da, ji Hwey, ji kabik jɛrɛ. Amen. Wow, wow. You all are welcome to Sharp Arrows on PRTVC. Yes, this is the usual learning of the Bible in our different local dialects. It's a way of encouraging boys and girls at home to not just know about their dialect, but we should also learn the word of God using our different dialects. So today we go in for the Biams. So my name is Uncle Show. So my name is like a greeting in the language. Am I right? Yeah. Okay, yeah, greet me now. Let's see. Uncle Show. Show that guy. You say this is lovely. Good to have you. Okay, now, just as I've said, I'm here with Uncle Dung. Uncle Dung, how are you this morning? Very fine, Uncle Show. I think pyak ma si tyang da ka, Uncle Show. Don't worry, after the program, you will teach me the meaning. It's no problem. Guru masaka na ho. You're welcome. So over to you, sir. Shoy mwa a Berom, shoy mwa na Berom, shoy mwa bemakuk. Gesi yinong ha si mor hi Berom, na ru ra yeget yemo, na ru hala de mot e lɔ kundung hala dung sang bizina gu vel Plateau, gwomo de be tang gwɛ a PRTV. Ku jɔgɔ yemo, ye si yemo de yong gwɔ mot, Madam Cesarina tɔ kyɛk e yɛ de yong yɛ. Ku yemo ye si yemo de be tang yɛ a Sharp Arrow. Yunung wura nanga labasa yi gu bok wang Dagwi, gwomo de gwa si gu bok wang Daniel. E ra tɛk Daniel jeng de ba barake e ji vong begukum. Ko bama de ba barake e ji vong begukum o, Dagwi a gyep sam mɛ, ko ba tige na sɔ kyen wɛt. Ba tige na sɔ kyen wɛt. Yaga ano wura ranga lɔ bɛrɛng kundung ha gwomo ngano, ko bama bɛrɛ bɛrɛng. Wuru toyo nɔr ti hala bemot, yaga nɔr tɔng pyɛ de Dagwi a si simi nɔr masa yɛ. Uncle Show, I will allow you to tell our viewer in English because actually it's the story about Daniel, isn't it? Yeah, yeah, I know. You know, how he was thrown in the lion's den, and God saved him. So can you go ahead? Okay, just as you've heard Uncle said, Daniel still chose to serve God. So the message you need to take home, even if you don't understand what we're saying, is that it's good to serve God. And when you serve God, you know what? God will never leave you and he will never forsake you. He will always take good care of you. So, Uncle, back to you. Oh, thank you so much, Uncle Show. Ma feng pyaga Uncle Show. Ma feng. Show arɔng a Uncle Show. Ma feng. Wuri kɛ bɛrɛng kundung ha gwomo ngano, ba dung sang bizina mo, e ra tɛt yeget, e ra tɛt Daniel. Ko bama bɛrɛ yɛnɛ basa ra tɛt Daniel o, wuru toyo, ko ba wok bwang, yɛgɛrɛ na yit mwa. Bɛrɛng yin yɛt yɛt e ji ni tyang yɛ min, ko wuru toyo, ko ru to ba yang yin, sho yin mwa, ko ru ra ba du mwa hot, wura feng pyak. Daniel a womo de a sé mwat Belbrani de ba kyè na yɛ vɔk e vwel Babila yi mo yɛ hwey wen. Daniel a tɛ̀ yey na Dagwi ko e ra badu Dagwi, e ragas won vɔk na Dagwi tɛ̀ tat ka hɛ gasi, e kya sɛlɛ yi na Dagwi jot jot. Daniel a ra fwom e ji lɔ badu negwɔm vwel Babila nshey hywɔt, e nɛn begwɔm pyak. Kayɛ jeng Daniel a dunga wɔgɔ a tɔk pyɛ de e ra a dal mɛ bwang bemen. Daniel a sira fwom e nɛn gwɔm Darius. Yaga tomong mɛ gbɔng gwɔm e simo na tɛ hɛ na se mwat bɛrɛng mwa ni yɛnɛ segwɔm mɛ. Bwang bemat fwom e lɔ badu mo ba ye nyɛk na be sɛ buru na Daniel e ji fwom mɛ. Ko ba ka sɛ hɛ na nɛn wɛt yaga e ra fwom mɛ na sak o, vit a buru kɛnɛ mut. Yɛn ba di wɔgɔ tala gwong de be sɛ hɛ na nɛn a gwɛ ha ra Dagwi mɛ. Ba wɔ e kwɔn gbɔng gwɔm Darius, ba vo a yɛ diya na yɛ tɛ redu wɔgɔ ni pɔlɔ 320 e se kiri na mwat hwak a ra won vɔk na Dagwi hwak sana yɛ. Ko mwat de a gyila redu remo tik na be barak hɛ e ji revɔng begukum. Gwɔm Darius a tɛ vɔ e ra redu mo, ka sede gwɔm Babila a tɛ vɔ e ra redu be tɔk sege hɛ wɛt. Jeng de Daniel a wok da vwel a ga tɛ vɔ e ra redu mo, a wɔ e lɔ ko a ye gururuk e vwel na ra won ko a wunta pɔk duk mɛ de wo bɛ Yerusalɛm. E ragas won tɛ tat ka hɛ gasi. A feng a Dagwi ko a ra won na Dagwi a sɛlɛ hɛ. Bemat repugu mɛ ba wɔ e lɔ mɛ ko ba sɛ hɛ a se ra won, ba wɔ e kwɔn da vwel ko ba bare a yɛ e ra tɛt redu de a ga tɛ. Ko ba yang ɛ, Daniel a ga gyila du mo, a se ra won zang tat tuk hining vɔk na Dagwi mɛ. Gwomo a wok ano yey mɛ ya bɛsɛng hɛ, a woso mwa gasi na jama gwong de e sey Daniel. Jeng de gwi gwa ga, bemat o ba toyo na gwɔm ba yang ɛ, neken mo neros a Darwey, ba bare yɛ wɔgɔ mwa redu be Babila de ba tɛ vɔ e hɛ be tɔk sege hɛ wɛt. Ano kwong gwomo a nɔng nu na be barak Daniel e ji vong begukum. Gwomo a yang Daniel, tik na Dagwi de hwo re yɛn fongol na sak o a sey o. Ba vey na gwofwa ba bang mɛ nu revong o na Daniel e ji mo. Gwomo a re pyɛ wɛt ko a pɔl bɛ jey 600. Ras de gasi ha ga ye gbey, gwomo a wɔ deydey a ye, Dagwi de hwo re yɛn fongol a kyɛm a sey o yi vɔ beukum o bɛ. Daniel a hanat a yɛ, neken mo neros a Darwey, Dagwi hom a tomo na tɔm lagwey mɛ na a bang nenu beukum o ko ba tɔk mami wɛt. Ko a ka sɛ me na buru hak wɛt, gwomo a sila na yey pyɛng ko a tɛ na be pat Daniel yi e ji revong o. Da vwel o a nɔng nu na be vos mwa bemat de ba tɛ kun Daniel, ko ba barak hɛn e ji revong begukum o. Daniel a nusu tyang. Vit a ram e ra yɛ yaga a tɛ.